kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Lɛr in bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lar rɛy wec kä South Sudan kä nath tin kɔn ti pay ben kä Sudan gua̱a̱th ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ɛn täämɛ tëëkɛ juey mi cikɛ kɛp rɛy wec gua̱a̱th ëëdan cikɛ ben thi̱n kä Paloc. Ca lat ɣöö nɛ bärɔw kä gaat tin tiani ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn, ca lat nɔmɔ ji̱ humanitarian affair kiɛ nath tin kɔn tin guic kɛ riɛk tin kɔn tuɔɔk kɛnɛ tin bëë rɛy wec kä Sudan. Kä nath tin la ji̱ South Sudan ti rɛy wec kä Rɛŋ, ca lat ɣöö cuc kɛn kɛ riɛk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ ki̱thni kiɛ ki̱thni ti 140 wa ca kɛ la̱th rɛy wec in wi̱ni, kä ca lat ɣöö ŋot ɛ bä tha̱a̱ŋdiɛn wä kɛn kɛ mi bekɛ. Ca lat ɣöö tha̱a̱ŋ nath bekɛ kä South Sudan, kä wä tha̱a̱ŋdiɛn bä wä kɛ kä wi̱i̱ ti go̱o̱l kɔ̱kiɛn cikɛ mɛn ti Malakal, kiɛ wä kä wi̱i̱ state tin kɔn ti rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal.